Sino nagsira niyang libro? Lagot ka. Lagot ka. Lagot ka. Lagot, Scarlett. Sino nagsira niyang book? Ha? Daddy nagsira na po si Daddy. Ba't mo sinira yung libro, ha? Gusto mo magalit si Daddy? Lagot. Sino lagot? Lagot. Lagot, Scarlett. Ayusin mo, kabit mo. Ilagay mo na yan dyan. Sarado mo. Ayos mo yung libro, ayos mo. Yan, oh, yan. Ganda na. Oh, ayusin mo, lagay mo yan. Wala. Bakit mo ginaganyan yan? Ano bang ginagawa sa libro? Sige nga, patingin niya. Ano nang itsura ng libro? Can I see? Can I see? Saan yung grapes? Asan yung grapes? O, anong gagawin natin dito ngayon? Ha? Ala. Shh. Shh. Ba't mo sinira? Ha? Sorry na. Sorry, Papa. Sorry, Mama. Sorry. Sorry po. Sorry. Kiss mo si Papa. Kiss mo si Papa. Kiss Daddy. Kiss na. Lagot. Sino Good lagot? ka. Sinira mo. Sorry. Sorry na po. Kunin mo na yan. Lagay mo dito. Ayos mo, ayos. Ayos na. Oh, yan. Ito, mango, pineapple, cherry. Hindi na siya libro. Strawberry. Papaya. Ano yan? Coconut. Durian. Grapes. Guava. Galing-galing mo. Anong lingwahe yan, ha? Alright. Lychee, mango, cherry, pineapple. Ayan, ano yun dyan? Coconut, durian, guava, coconut. Coconut. Ay, tinuturo mo. Sige, turo mo sa akin. Alin dyan? Anong basa dyan? Coconut. Oh. Lychee. Litchi. Mali yung spelling. Ginaya niya tuloy. Cherry. Pineapple. Palpak yung libro. Cherry. Pineapple. Ito cherry. Pineapple. Ito na to. Mango. Yum. Mango. Asan yung banana? Asan na yung banana? Wala na yung banana. Pineapple. Sinira mo kasi. Nasaan na yung banana? Wala dyan. Broccoli, potato, carrots. Ito. Carrots. Sarap yan. Ito yung favorite ni Scarlett, no? Broccoli. Ito, carrots. Potato. Carrots. Ginger. Ikaw nga. Ba't ako nagbabasa? Potato. Ginger. Carrots. Huwag mo na sisirain yung libro mo, ha? Yes, Papa. Okay? Yes, Papa. Okay? Yes, Papa. 9 times 1 equals 9. 9 times 2 equals 18. 9 times 3 equals 27. 9 times 4 equals 36. 9 times 5 equals 45. 9 times 6 equals 54. 9 times
9 times 7 equals 63. 9 times 8 equals 72. 9 times 9 equals 81. 9 times 10 equals 90. Let's go na, baby. Wala na? Wala na? Halika na. Baby. Scarlett. Ako na. Pengi ako. No, no. Pengi. Bilis eh. Pahingi. Be. Pengi. Be. Pengi. Be. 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 Mime. Mime. Let's go, baby. No. No, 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 no. Lalabanan ka. Siya ba yun? Hindi siya yun. Bebe! Say hi! Say hi! Scarlett! Diyos ko, pinasok niya na yung buong straw sa bibig niya, oh. Okay na? Ayaw na? Wow. Wala na. Wala na. Akin na. Tapon ko na. Akin na. Tapon ko na. Wala na. Akin na. Hindi ka pa naniniwala? Yum yum, yum yum. Mmm. Say hi. Hi. Oh, am na.
McDo fries and burger. Am na, am.